Nabi Allah Nabi Allahu Rabbi batuan kita Nabi Muhammad penuh kita hai sahabat tulan sidang wassalamualaikum kesidang bersama adapun tangan setiap kita narandi terjadi namanya basuh pertama sahada sumaya kedua ketiga bazakan sampai puasa kanimu daya haji atenang puasa itu sebabnya jadi nalimu ya ikiwani joka hikmahnya ke dalam negeri pertama bernama siap pujari sami salaran tua di dalam negeri kau tua bertanya petang jo pagi kedua tanunjuk namanya jari sami salaran cara dia pandai di dalam negeri kau tua penunjuk itu dari ini ketiga bernama si jari mati daripada kawan tagata tinggi sami sarang kuat naga kabaran sami sarang Eka apik banamu si jari manis sami sarang kayu di dalam negeri kau tu apalagi kan tajuk di kasalah tenggang di anak negeri kalimu kalingkiang nak kete sakali sami saraya di dalam negeri nana balimu ini ko indah sepakat apa-apa karajo tak mungkin selamat apa-apa dijinjang kesamonyo bare ke dalam negeri hanya tu begitu nana balimu itu kau indah sapadu apa-apa karajo tak mungkin maju seorang melo nalai mengganju aku apa
salah siapa malim jo pangulu orang namanya dicangkau ragu anda ke sini anda ke situ sabuannya lagi nak ke dalam sidang aku lagi kita baradat di tanah Minang di Minang kabau ada kambang di hujan talapu ada panen talaka di masuk kini di mana kau malang limau lakala kerana bina lucu pak di pape di dagang lalu de orang datang ada keliru lebih miang de tetap basah lagi ganti de goyang baju de gara kagara de goyu kaguyu de acok bagara lailang malu kalau tak ingin ayah ibu bamina tu balu lama dapat cucu bayi tu lana malu iyo de bilangan ta aduh naneka
ko kabundona jokan wasaratu peka akanyo lakakano dele guru lenanadoni isiko lanelaya lamala istimewa kapadorenekan angkito yolakarekan ladenyo kami anasamutu kangejo orito ladekatu panah arjuna laurang abadi namo delai samulai wala salah Allah dari kami aduh yo dari topai singala Allah tekara Allah nyonako oh ilallah Di dalam laya cara laikan sudah nalanya to laya cara pengukuhan itu walau menghormati kajilan nalaikan jadi jual memang galangan dan langsunglah di siang hari jago langsung lah nyoban di resmi kalau ada uya gitu adalah itulah eloknya kok saya dosa kato silang sajiyo ba ayam nyo Bilay babalangan bari di kue basamo samo kini kasi tangan lapeng ngajiya tulay karano pengajian memang penting tanda kita memang penting sekali di bidang agama lade agama lade Islam lade nalai agama kita para kaula sembahyang memang kaji kita baca lade karano lade sembahyang lade tiang lade agama oh agai la ikhlas sudah lade nalai andai dan tolak yola juga langsung gua nilai sayang di badan patuhilah iyo sembahyang kaki tola iyo rusuakan iyo nyosike lada pikiran iyo nyokurang indah lada iyo magapo oh indah lada iyo
iyo terbang lagi la iyo jo kanan nilai indah iyo bersimpan dia pula iyo menampu oh tentulah iyo lah mana yang lama nampu oh tentu iyo lah sase kebanyakan la iyo jo umat di tanah la iyo segera la iyo kamudi malenggang da iyo nyolenggang lai mencari iyo lai napatu di baru la iyo nakanya dari mulo la iyo nyokete la sampai la iyo nyogadang dari mulut la iyo yo pagi la sampai la iyo yo patah nala sampai la iyo nyotuo dipandang da iyo de urang nala putih la iyo kapalo ayon tua iyo la malang asakali la iyo pun indah berbuwe la iyo sembahyang la iyo la sanay ay bodoh la iyo nyorang lai no sangko iyo nenar tu kembali la iyo nyoboja lanyo sangko iyo dua kali dunia la iyo terkambang nalai hanyo la iyo sekali ai muju la iyo jomala alpamu la iyo manembang nalai ruso la iyo jokijang masih la iyo balatu tak dapat la iyo diulang Nando kalau la iyo kanay oh bare la iyo manandang nanti tapi la iyo ko indah jo apo la iyo katenggang yo tangan la iyo nanampo babali ada iyo yo pulang Pikirinyo bana alalay wahai saudaro hidup manusia iyo dengan agama hidup binatang onde olalai jona susah Begitu manusia laikan sudah lanya toko indah sembayang waktu iyo dan limo manusia nyo aku onde olalai onamu yo kito Allah boleh dijali cinta bulano Allah sangat kuatnya memegang agama agama orang tapi kaum bulan do menyembah api nan baralo lagi tu Islam Allah nilai sudah lah tentu keindah sembahyang nanti limo satu manusia po onde olalai onamonyo itu jadi bernamu manusia nyoraku Islam tapi lasi kafir tak tentu ke dalam neraka onde olalai hai badan taburuk api memandang menjadi abu pikir bana wahai dun sana
pangeran Pasuko no suko iyo gala Joanna babuwe sembayang nan sekali nyo tidak oh itulah orang oleh nan bingung nyo bongan kalau nyo mati Allah kanaraku tak sampai hati makan atanku bakal adalah Pikiri nyo bana oleh di masa sekarang kebanyakan umat di masa sekarang oh hidup di dunia baratuk ke sana Lebar janji-janji di babu nan sembayang di tahun di mukonan di bulan akan datang menantikan larnya anak sebelum gak menantikan lar binantu rasa kapula Saminta oleh bajanji nyawa malayang Ayalah kanaraku oh badan batu nalah cuma daging yo satu tulang oh pikiri banan wahai saudara Lai ada pun kasih iyo ambil para karo Satu-satunya lai nak kami lai panyato para kamu lainnya kasih kepada haratu kadu lainnya kasih katolan saudara Nan kati konarnya kasih Katang tenangku Ka ampe lai no kasih Ka amal dan iman iyo wahai sahabat Iyo ditolan Allah saudara dari suara iyo pengajian takian dulu kami baca Malah jadi nandera ulu buwe di kalinan para tamu sebagaimana iyo ada sambungan curi torekan kami namputuhi jako Ya itu nanti olahkan kami Samui tukang nala curi tu ya itu panayo le Arjuna Itu ayo bari nande balamu nana lamang yo dekan lapya sebagai si pokok nala disiko Memang sebagai tuan rumah di lubu abarih lama-lama nangku menjadi naniyo la sumando ka sungai bairang baco-baco Memang lagi tunende nyobana alanan niyo nalakonya tu oh ninda para pula la mulai ka membuka iyo dekaciyo Memang lagi tunende nyobana manui kabajo cari toyo kalau de tukayo la uru inyo kana sudah iyo mulanya to Ya itu iyo nan nete kito nan liau iyo ne baco-baco iyo itu nalawe jangan iyo kami nan labaru kini ba abanala nangkaran coba abana iyo nang kasiro Di soal yo katonan penghormatan kito itu panan dekan sajo karanonde iyo yang ilatara kapuluna bacurito Aku lagi unyang-unyang di siko sabana iyo nan basalero karano di sungai bare kan sudah lelahnya to onde gomba silawa ionde memang yo laga alamo sehingga bacuri to ionde padoai malam nangko Lalamunan na nyobana indah basobo bacando iko Barunan kali kini memang di rumah nan lanyo tanggo Di dalam de acara kan sudah ionan mulanya to acara pengukuhan tuanku baru kita seorang denyo putra dari iyo ayuda kita yaitu lai udayan
dan sudah iyo monanya to. Begitu nanda nyobana iyo jo kalau derang tuonyo. Kalau nandenyo anak ungku baru nang kito nangko. Memang yo danga banana kami iyo nande panyato. Biarlah danyo bana jolago iyo mai gowigo. Irama tapanuli kapan para dumu arobungo. Irama batangari yo irama muarotebo. Irama orang kurinci memang begitu nanda caronyo. Kisah nan seorang iyo hiduplah de manjando. Tinggal balimo barana ada kenan iyo tapi rimbo. Ay dua anaknya jantan, tiga anaknya ay tino-tino. Setiap-tiap anak bermacam-macam cinta jo pinto. Anak nan paling godang minta kuliah ay kakairo. Ay anak nan nomor 2 minta dicarikan yo anak daro. Anak nan nomor 3 gilo bahkan daun dapario. Sedangkan nomor 4 gilo bermain tula-tulato. Ay anak nan paling bangsu balain banayo dekananyo. Tatio jago lalo marenge iyo ay kabundonyo. Maminta ayah baru iyo kalau ay kadipinto. Anakku ditinggal ayahnya, aku lah ditinggal bapak. Hidup di tengah dusun, rumah balang pun tak pakai minyak. Hidup di tengah dusun, rumah balang pun tak pakai minyak. Pagi turun ke ladang, siang turun ke sawah. Malam mata merewang, rumah terkenal di batu susah. Malam mata merewang, rumah terkenal di batu susah. Apabila anak menangis, hatiku rasa ibu. Terkenal di masuk dulu, rumah masuk ayah layado. Terkenal di masuk dulu sama soyo ama alun jadi jando. Ayah adalah dicari gantinya, hatiku lemah niang. Anak lagi mengenyang, cuma belum tahu salah dan benar. Anak lagi mengenyang, cuma belum tahu salah dan benar. Meminta kepada Tuhan, tabahkan hati kami. Menjelang anak gedang, cuma minta modal rezeki. Menjelang anak gadang, konco di si komanda bini. Oh indah nan jando konco hai bianan gadi-gadi. Ay bianan layo jando asayo lawe para ubi. Dia gatu oleh sakit asalai banyak indu jawi. Sesudah nan liyo itu konco yo bisa berpoligami. Kota orang rumah konco tentunya lapor ke Pak Polisi. Ibu di polisi dibae dihantam nanti yo ari. Iyo lai begitu bana iyo padu lama-lama nangku. Iyo kini badan caba abana ka ilonyo. Iyo lana kasan nangadun sana iyo sudaro. Iyo nanakalaman nandi dengan lai bunyinya. Kini kanda labu ya kita di bari sakit sajo. Lai karena ku ya kita lai hadir malam nangko.
taniyo padu lama-lama nangku atau kanda Nurdin kami lai tarasul pasang dalam hati pasang jiwa dalam dado Daki cali menjadi jauh jalan menjalan sakit basilah senang bagi bawa itulah baru sana iyo coba saudaro itulah badu sana iyo coba saudaro cabai si bulu ayam kadang-kadang rapi kadang nomarangan ketek salah biasa ketiduran gada bayo dalam undiangan apakah kau coba radi daki mangkuk kamera Kakak coba radi jauh mangkuk sayang bagu manggala kaki kolai dinang tido kota bersama menangi Tanyo nasib kamu jua ringan di jinjang bare di piku nyampang kotungke mambau orapa tunggak tua tanpa barang seguya dahulu pai sairing jalan kini pula raso simpan iyo basudaro sama menjago rumahku Salamu hidup ya roda baku tanan kana nasib bantu-bantukan si bulu ayam kadang rapi kadang maranggang ketik salah biasa kaki duran kadang baio dalam rundiangan Bagaikan coba radi dan kemang kau kaberang balaki coba bini jauh mangkuk sayang Lagi calik menjadi jauh jalan menjalan sekiba silau sangang bahimbawan itulah baju sana iyo coba saudaro Baiklah badu sana nanti minang nyonanggo baju manggala kaki kolai dinang tido koda pesamu menangi Tanyo batanyo nasib kamu ju ringan di jinjang bare di piku nyampang kotungke mambau orapa tunggak tua tanpa barang seguya dahulu pai sairing jalan kini pula raso simpan iyo basudaro sama menjago rumahku Salamu hidup ya roda bapu tanan kana nasib tentu batukan jadi rasonyo Ladani kami madu jadi rambau orang minang terpe pular saat nangko atau irama pengajaran untuk kita dan bacamu kini kanda unyang unik keripit hai tulang bawang kalau terjepit sakit tak mau bilang
tulang bawang. Kalau bibir tergigit sakit alang kepala. Keripik, hai tulang bawang. Kalau punya tukang sapi dia apa tukang tongkang. Keripik, hai tulang bawang. Tadi gilo kari di biar ajo membayar utang. Ting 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 ting. Menimbulkan penyakit. Kalau sakit itu memang ada obatnya. Itu karena adanya rasa cinta. Keripik, hai tulang bawang. Kalau bibir terjepit sakit tak mau bilang. Keripik, hai tulang bawang. Nite acolai kabuki mungkin kakebun binatang. Keripik, hai tulang bawang. Pun yang ajo ke bukit hai mencari siang manggadang. Ding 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 Walaupun sakit tapi tidak dirasa. Itu karena adanya rasa cinta bisa menghilangkan rasa sakit dan juga bisa menimbulkan penyakit. Torak-torak keripik, hai tulang bawang. Kalau bibir terjepit sakit tak mau bilang. Keripik, hai tulang bawang. Kalau bibir tergigit sakit tak mau bilang. Yalah jadi rasanya jadi kami malu. Mungkinlah bakilo-kilo. Iyo ibarat baladang lalawin ng karambano. Kini marito kandakan. Kakuan panda arjuna laurang parilay panamo. Lay tolong na sambungan sa sudahnya ito. Jobuan naran kalay gulay ng sero. Atau na lagu iyon lay tirang kapudo. Pasana dalam hatilah di dalam kiro-kiro. Di sambil bakanda bairam malah dibuwe juwo. Kanda unyang-unyang iyo nandudu di muko. Lagi unyang-unyang nilai rami malam ngangko. Lain na batahan sampai iyo lay jam nangko. Ambillah dek kau pacar dengan buru atu. Ambillah dek kau pacar dengan gilo tu. Ambillah dek kau usah malu-malu. Ambillah dek kau pacar dengan buru atu. Ambillah dek kau lagi nama nantu. Ambillah dek kau iyo sosonan itu. Iyo lainnya itu. Lah tahu salam ko hubungan kau berdua. Tapi tak usah balaga joong badoso. Salam ko salam nang itu aduo. Tak usah lainnya atau balaga ang badoso. Ambillah dek kau pacar dengan buru atu. Ambillah dek kau tak usah malu-malu. Ambillah dek kau pajangan gitu tu pun gak akan ku malu. Iyo ambillah dek kau pacar dengan buru atu. Sosolah dek kau inyo baunya itu. Iyo lantawan nalai sudah itu tinju. Lara dek kau Iyo kanan katuju. malah jadi lai rasanya.
pun Allah tiba Kaki Allah kapu cuangan tiba duduk basilo Hingga rasul neraka putih hiyo kini nantara so Kini bari to kana kareka kita kapahan lare arjuna Kurang bari lai banamu Lare tolong bela sambung sakuda itu Lajo bual naranca kuna sero jangan lari tulah Lare bala baso Nelai orang nerpa baso lai kurui paruinyo Jangan lakukan lare batuto tuto ko orang panduto Leka potong lani danyo Jangan lakukan lare balupo dupo Orang lapaluko karena dosa babnyo Jangan lakain batanan gigari sanyo Nelai menjual sirawar yang ladi hari sanyo Nelai tentunya kami kabagara pulau Lain bagi lagi malam nangko Latar khususnya panakanan bapo-bapo Nolaki takwi jobini Oh tak sampai sudah Menangah salawai dulang Nak boleh pulang tak?